Koj tsis xav nrhiav teeb meem koj tuaj thab plaub tsi, koj tsis hais los koj. Koj mus lawm koj tau zoo mus koj kuj mus koj los. Cov me nyuam no koj li los? Koj tsis niaj hnub tuaj nyiag me nyuam ntawm tsev kawm ntawv dab tsi? Kuv niaj hnub mus hauj lwm, kuv tsis khoom zov kuv cov me nyuam, koj niaj hnub tuaj nyiag tom hoo hiab no dab tsi? Koj tus maum dev thiab thiab na. Koj tsis tau nyiag ces koj tuaj koj tsis hais kuv. Cov me nyuam no puas yog koj li os? Kuv hais li no rau koj na, koj tseg ces tseg na. Koj txhob xav tias tej nyuag loj loj leb leb me me aiv no koj yuav tuaj ua kom kuv lub neej qhuas na. Koj tus ntsej muag koj tuaj koj tsis yog tuaj zoo lauj, koj tuaj phem lauj. Koj ua maum dev thawj thiab koj nyob txog qhov twg koj tsis muaj chaw nyob, koj txhob txwm tuaj ua xwb los sav, koj saib kuv muaj neeg sib koj, koj txhob txwm tuaj ua xwb los sav. Ces koj lub siab koj ntxim nyiam luaj, koj ua kuv lub neej puas tag piam tag, twb yog tim kuv ntsej muag dab noj nyuag haus txias ntawm koj ntag. Nws poj niam no ces poj niam luaj xwb, nws ntsej muag no na. Koj lub no nws zoo zoo, koj txhob coj tuaj los tsam tawg no na. Kuv tsis tau tso cai kom koj tuaj thaij no kiag na. Yog koj tsis txaus siab qhov twg muaj nom muaj tswv mas hais. Muaj nom muaj tswv muaj dab tsi mas hais, tab sis mas yog tuaj thaij kuv li no ces kuv tsis txaus siab yom. Muab lub no los cia peb mam tham na. Muab lub no los cia tso. Koj no koj txhob txwm tuaj zis plaub xwb sav, koj tus me cab no na. Muab lub no cia peb mam tham tso. Tsis ntxias yam dab tsi, niag maum dev hnub tuaj no ces tsis tuaj ntxias me nyuam xwb mog. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg hauv YouTube thiab hauv Facebook na. Nej sawv daws los mloog hnub no kuv yuav muab ib tug maum dev thawj thiab lub qe coj los rhuav rau peb tau mloog na. Yog li no kuv qhov khiv video no kuv tso cai rau nej sawv daws muab coj mus rub rau nej tus YouTube noj nyiaj dawb dawb mus li na. Nej los mloog kuv yuav hais ib tug maum dev thawj thiab lub qe tsw lwj rau peb sawv daws tau mloog. Qhov no nyob zoo na, tus maum dev thawj thiab na. Ntshe yog tau ib ntus no koj noj tsis qab nyob tsis zoo lawm, koj phov tag los koj thiaj rov qab phov dua na. Kuv xav hais tias peb ua neeg nyob, yus tau zoo nyob tau zoo noj lawm ces yus nyob twj ywm xwb, yus txhob phov phov lawm na. Tej laus piv txoj lus hais tias txuag zam ces zam tshiab, txuag siav ces siav ntev na, tus maum dev thawj thiab na. Koj lub npe hluas nkauj hu ua Sua xeem Vaj nyob rau tom tiaj Rhawv Zeb, phoo Xab Vam, kheem Xeev Khuam. Koj lub npe poj nrauj kws koj nrauj koj tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd hu ua Duab Ci xeem Vaj nyob rau tod thiab. Hnub no kuv yuav los hais cob coom rau tus poj nrauj tus maum dev thawj thiab ntawm koj na. Koj ceev faj os. Koj tau zoo nyob lawm ces koj nyob twj ywm na. Koj tsis txhob tuaj thab thab kuv na. Yog ua li cas koj yuav mus xav thab plaub ua luaj li? Koj thiab kuv wb no sib yuav los tau rau xya lub xyoo no. Koj lub siab phem lim hiam koj tsim txom kuv twb tsim txaus lawm. Ua ua wb lub neej thiaj mus tsis kawg vim yog koj muab riam coj los tua kuv thiab tua kuv cov me nyuam peb sawv daws hauv peb lub tsev na. Kuv thiaj li yuav tsis tau koj na, tus maum dev thawj thiab na, koj puas paub? Koj lub siab lim hiam ntawm koj na. Kuv thiaj li muab koj nrauj na. Thaum wb sib nrauj lawm, cov me nyuam koj tsis yuav ib tug hlo. Peb tug me nyuam no koj muab tso plhuav rau kuv na. Koj puas paub koj txoj kev lim hiam, kuv vam thiab cia siab tias koj yeej yuav nkag siab zoo nyob rau hauv koj lub siab lub ntsws lawm na, tsis tas kuv yuav muab coj los nthuav rau hauv tej Facebook tej YouTube no rau teb chaws nrog wb paub wb tej teeb meem quav dev tsw lwj no na, koj puas paub na? Tus me nyuam no thaum sib nrauj na, mos mos liab twb tsis tau mus taus kev muaj 8 hli xwb na. Koj yeej tsis kam coj mus nrog koj nyob kom nws mus taus kev koj mam xa tuaj rau kuv li na. Qhov no kev txwj neeg laus thiab kuv thov koj na, hais tias yog koj tsis yuav ib tug li los yog thov kom koj pab coj mus tu kom txiav tau mis, koj mam xa tuaj rau kuv los kuv mam li ua tus yuav. Koj yeej tsis kam coj li na. Yog li no peb tug me nyuam thov kom muab ib tug rau koj los koj yeej tsis kam yuav ib tug li, koj hais tias koj yuav mus dawb mus do mus li ntawd xwb. Koj txoj kev lim hiam na, koj tsis paub los? Tsis tas li ntawd xwb, wb sib nrauj txhua yam txhua tsav yuav li koj hais nkaus xwb. Tej nyiaj txiag yeej tsis faib ib phuv rau cov me nyuam li na, muab faib rau ob tug laus xwb na. Tej zaub mov noj nplej koj nqa lawm du lug na, yeej tsis faib ib qho rau cov me nyuam li na. Es niaj hnub no na, ua cas koj yuav tsis paub txaj muag li? Xav txog yus txoj kev lim hiam, xav txog yus txoj kev phem, yuav tsum paub txaj muag rau teb chaws me. Es koj tseem niaj hnub tuaj thuv kuv cov me nyuam dab tsi? Koj niaj hnub tuaj coj mus nyiag coj nram hoo hias mus ua si rau ub rau no. Ib hnub no koj coj txog ob peb zaug me nyuam nram hoo hias lawm. Es koj xav tias kuv tsis paub no? Koj xav tias kuv ruam heev kuv tsis paub no? Kuv paub kawg, koj lub hlwb ntawm koj noj tsis tau kuv lub ntawm no. Aib pog poj nrauj, koj lub hlwb koj noj tsis tau kuv no. Kuv paub kawg, tiam sis mas kuv yuav cia tos seb koj yuav ua mus txog qhov twg xwb. Koj lub tswv yim lim hiam ntawm koj tso tseg na. Koj txhob xav tias koj ua tau rau kuv koj yuav ua li ko na. Kuv ua rau koj tau ib yam nkaus, tab sis mas kuv tsis ua xwb na. Yog kuv ua rau koj, koj tseem yuav sab tshaj qhov koj niaj hnub tuaj ua rau kuv no. Koj lub qe tsw lwj, koj lub tswv yim lim hiam ntawm koj, koj qhuas tias kuv tsis paub. Wb sib nrauj tag lawm. Koj xav hais tias koj muab cov me nyuam no tso plhuav rau kuv kom kuv txom nyem, kom kuv tsis muaj chaw mus nrhiav noj nrhiav haus, kuv niaj hnub nyob zov cov me nyuam no kom kuv tuag tshaib, ces koj nyob ib cag luag koj yuav zoo siab. Tab sis thaum koj muab cov me nyuam no tso rau kuv lawm, nws tsis zoo li koj lub siab xav. Kuv tuag tsis tau tshaib os na. Kuv lub tswv yim, kuv lub pas nyas no koob kuv tus kheej, koob kuv cov me nyuam. Kuv tsis tuag tshaib li koj xav mog. Koj tso plhuav kuv lawm, kuv mus yuav dua tus niam tshiab coj los hlub kuv cov me nyuam no na. Nws tsis zoo li koj na, nws tseem tu kuv cov me nyuam no zoo tshaj koj tu lawm 100 npaug na, qhia koj paub li ntawd na. Es koj txhob me me siab, koj txhob poob poob siab hais tias tsam ib me ntsis koj cov me nyuam no yuav noj ntshaw luag haus ntshaw luag no na. Tsis zoo li koj xav ntawd mog. Koj cov me nyuam tau zoo nyob tau zoo noj, xwm teb xwm chaw lawm na. Koj txhob npab npab vwm vwm lawm na. Koj lub tswv yim ntawm koj, koj saib tam sim no kuv los muaj neej lawm. Koj nyob tib leeg qha qhuav ib tug me nyuam los koj tsis tau, koj thiaj li txhob txhwm tuaj xauv xis kuv lub neej, tuaj rhuav kuv lub neej, ua kom kuv lub neej nyob tsis xab ngob ne. Koj qhuas tias kuv tsis paub no. Paub kawg koj lub hlwb na. Kuv tus me nyuam qhia kuv tag lawm na. Kuv tus me nyuam kws koj niaj hnub nyiag tuaj coj nram hoo hias na, nws qhia kuv tag lawm na. Koj tseg lawm, koj tsis tseg koj rov qab lob pas lob qws rau koj lub taub hau na. Kuv tsis txuag koj na. Yav tag los ntawd wb sib nrauj twb vim yog wb tsis sib haum thiaj sib nrauj. Kuv twb xav hais tias muab tus maum dev thawj thiab ko xa muab lawb lawm, ces ntshe wb yuav tag li ntawd no. Ua cas kuv li tag lawm koj sib tsis tag? Kuv tsis tau tuaj thab koj lawm. Koj niaj hnub niaj hnub tuaj thab kuv, txij thaum wb sib nrauj los txog tav no koj tuaj pes tsawg zaus? Kuv yeej suav tsis tau li lawm na, koj puas paub? No qas txhiab qas pua qas phav zaus lawm na. Ua cas koj tuaj, kuv hais zoo hais phem tag rau koj, ua cas koj tsis zeem, koj tsis ntshai? Koj yuav mus tawv luaj li, koj yeej tsis ntshai li puas yog? Koj yuav ua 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 kom mus txog qhov kawg kiag kom koj pom kiag ntawm koj qhov muag koj thiaj paub los? Luag hais lus xwb muab luag tej lus coj mus khoob khuab, yuav tsum paub ntshai thiab me. Ua neeg nyob koj los ib txoj sia kuv ib txoj sia xwb na, ua cas koj yuav mus tawv tag npaum li? Kuv zam rau koj cas koj tsis paub zam rau kuv li? Koj yuav mus tawv tag npaum. Ua neeg nyob txhob tawv tawv me. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tus maum dev thawj thiab no, tej zaum nej tsis tau paub nws lub qe ces nej hnov nws lo lus xwb, nej saib nws lub ntsej muag xwb nej yuav pom tsis tau qhov nws phem tawm nyob rau hauv nej lub ntsej muag, nyob rau hauv nej lub siab na. Tab sis kuv yog nws tus txiv ib zaug, nws lub siab phem lim hiam, tsim txom kuv tsim txom nkaus lawm na. Yog nej tsis ntseeg kuv cov lus no nej mus sim los yeej tau. Yog thaum nej sim tau lawm, npaum nkaus li tsob tshuaj kub taw hnyuv na, noj hnub twg tuag hnub ntawd na tus maum dev thawj thiab no na. Nej ceev faj os, nej cov phooj ywg lossis yog ua nws tus hlub. Hnub no nej pom kuv qhov chiv video no nej coj mus xav na. Nws peb tug me nyuam sib nrauj nws yeej tsis phas thab, nws pov rheev rau kuv tib si. Tej zaub mov noj nws coj tu lug lawm nws yeej tsis tseg ib qho rau cov me nyuam, nws tsis yuav ib tug hlo. Tsis tas li ntawd, wb los sib yuav tau rau lub xyoo, wb yuav tau ib koog av yog 32 lab, wb ua tau ib lub tsev koj yog tag 60 tawm lab, tus nqi muab xam los yog tag 100 lab. Nyob rau tom tiaj rhawv zeb, nyob kiag npuab ntawm nws yawm txiv ib sab ntawd na. Tab sis nws thiab nws niam nws txiv lawv sawv daws koom siab fob kuv qhov av ntawd thiab kuv lub tsev ntawd rov qab rau lawv tag nrho. Kuv yeej tsis laib ib yam dab tsi li na. Nej mloog tag nej coj mus xav, nej hais tias kuv dag los nej los xam phaj tuam ceem los saib tuam ceem yeej tau. Yog leej twg ho xav yuav nws ua poj niam, tsis tham noog kuv, mus noog lub zos tiaj rhawv zeb tod cov txheeb ze nyob rau tod, cov kwv tij nyob rau tod. Tej zaum nej noog raug tus txheeb tus ze nws, tej zaum lawv yuav tsis qhia nws lub qe rau nej na. Tab sis nej txhob noog ib tug, nej noog txij li peb tug rau saud, yeej yuav tsum muaj ib tug qhia nws lub qe rau nej hais tias yog nyuaj npaum li cas kuv ho xum tawm tod los tsis yuav nws lawm no. Ces yog li no, kuv yuav muab ib co duab rau neb saib nyob rau ntawm wb daim phau xam mab nus qhua qub no na. Tus no yog kuv na, ho nws lo rau hauv qab no na. Tab sis lub sij hawm thaum wb sib nrauj, wb tuaj thom cov nyiaj nram thab na khas coj los sib faib yom, Nws tos kiag thom kiag tau qhov nyiaj xwb nws muab nws daim duab no dawj kiag tawm tam sim ntawd na. Ces tam sim no thiaj tshuav kuv tib leeg nyob li no lawm xwb. Tus maum dev thawj thiab ntawm no na, lub sij hawm kws kuv yuav nws no, tus chais hwj txwv twb yuav tsis tau coj los siv na, tus chais hwj txwv, chais yog hwj txwv na. Ho txiav plaub hau npe vais luj li no twb tsis laib thiab na, tus maum dev thawj thiab ntawd na. Nws yuav kom txiav tib co plaub hau yawg laus zoo li no, zoo nkaus tus laus tshis no xwb na. Lub sij hawm uas kuv nyob nrog nws, kuv zoo li no xwb lauj. No tseem yog mus thaij duab tiv npav es cas pes lawm thiaj li ua li no xwb lauj. Lub sij hawm kuv yuav nws kuv zoo li no na, ib daim daim no thiab. Qhov no nws wb thaij ua ke tab sis nws muab txiav tawm lawm na, nws ntshai tsam kuv muab nws tua pov tseg nws muab txiav tawm, nws txiav tawm lawm nws tseg kuv tus me nyuam thiab kuv xwb na. Kuv zoo li no xwb na cov phooj ywg na. Lub sij hawm thaum kuv tham nws na, nej ho sim muab xam phav rau tam sim no kuv ho los yuav rau tau kuv tus niam tshiab no, kuv ho zoo txawv deb npaum li cas. Coob leej tib neeg hais rau kuv tias ua cas kuv yuav poj niam tshiab cas kuv yuav mus hluas tag npaum li lawm, zoo nkaus li kuv muaj 15 xyoo lawm xwb. Tab sis kuv lub hnub nyoog tshaj 15 xyoo lawm na, 20 tawm xyoo rov saud lawm na. Qhia no rau nej paub. Ho ob daim ntawm no na, lub sij hawm kuv tseem hluas thaum kuv tseem mus tham nws, nej sim saib khav khav na, kuv ho zoo txawv deb npaum li cas. Vim yog raug nws txoj kev lim hiam los quab yuam, ib lub tshuaj ntsis plaub hau twb yuav tsis tau. Koj ho ib nyuag ntsis plaub hau xwb los nws hais tias yus mus tham hluas nkauj. Nws txoj kev lim hiam, vim yog nws txoj kev lim hiam xwb. Nws ua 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 wb mam sib cav sib ceg sib hais ntau qhaab na, txog rau hnub uas kuv nrog nws ob tug txiv ntxawm kiag ntawm, nws cov txiv ntxawm kiag yaum kuv mus noj nqaij nploos los txog, nws liam hais tias yog kuv mus tham hluas nkauj, nws thiaj li muab rab riam coj los tua kuv thiab. Tsis tas li ntawd nws tseem hais rau kuv tias muaj ib hnub twg nws yuav muab kuv lom kom kuv tuag, nws yuav muab xam num lom kuv no na. Cov lus no peb sib foob mus rau hauv npab na. Cov lus no na, nej tsis ntseeg los mus noog nais npab na. Nais npab tiaj rhawv zeb, lawv paub zoo kawg wb cov teeb meem wb mus nyob rau tod na. Ces yog li ntawd, kuv thiaj tsis muaj peev xwm yuav tau nws lawm. Ib tug poj niam siab nyoos npaum li no kuv tsis muaj peev xwm yuav tau nws. Kuv pom nws rho rab riam coj los nkaug kuv ntawm kuv ob lub qhov muag, kuv ntshai mus, ua rau kuv ib ce tuag tag. Kuv tias thaum nws nkaug tag nrho, nws nkaug tag nrho nws lub zog nws ib ce tshee na npaum nkaus tus neeg vwm, tus neeg ua neeb. Kuv hais tias, ua koj niam, ua cas ib sim niam txiv koj ua tau li no rau kuv? Ces nws muab rab riam cuam kiag pov tseg. Nws txoj kev lim hiam, nws lub siab phem nws tua kuv nyob rawv hauv kuv lub qhov muag no tsis ploj ib pliag na. Niaj hnub no kuv tseem ntshai qees na cov phooj ywg na. Leej twg yuav yuav ua poj ua sev ceev faj, luag hais tias noj nceb yuav tau taug cav, yuav poj niam yuav tau xaiv neej xaiv tsav. Tab sis tsis yog li ntawd na cov phooj ywg na. Koj yeej yuav tau taug cav thiab yuav tau noog zej noog zos. Tus tsim nyog yuav coj los ua yus tus niam tsev lawm mam li yuav, tus tsis tsim nyog txhob yuav na, tsam yuam kev li kuv no na. Niaj hnub no kuv yuam kev rau tus maum dev thawj thiab no, tus pog poj nrauj Sua Vaj, nws lub npe nkauj xwb mas hu ua Sua Vaj no na. Tab sis nws lub npe poj nrauj kws nws nrauj nws txiv Hmoob Mes Kas ntawd hu ua Duab Ci Vaj no na. Txawm yog yuam kev nkag rau tus poj nrauj lim hiam zoo li no, poj thim lim hiam zoo li no, niaj hnub no kuv thiaj los nyob lub tsev zoo li no na. Nej puas pom? Kuv thiaj los nyob lub tsev luaj cooj qaib no xwb, kuv coj kuv peb tug me nyuam coj los nrog kuv nyob lub tsev luaj cooj qaib no. Kuv nyob rau hauv Phoo Xab Vam, xeev Xeev Khuam no na. Qhia li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub, yog leej twg mus ntsib tus poj nrauj no, ua tib zoo noog tsim nyog hais tias, o, yog kuv ho nyiam dhau lawm, yuav yuav li xwb no los kuj lam yuav sim ib ntus seb ho zoo li cas na. Ho yog tus ho tias, o, txog txij yawg yuav tsis tau lawm, cia mam noog teb noog chaw thiab seb ho zoo li cas, nej yuav tau noog thiab na. Ho nej ho txhob ntseeg kuv thiab os. Qhov no kuv tsis tau hais kom nej ntseeg kuv na, tab sis kuv hais rau nej xav. Kuv ntshai tsam nej yuam kev li kuv es mus noj tau tshuaj kub tawg hnyuv li kuv no na, es tsam nej ua tsis nyog neeg li kuv no na, tsam nej raug dag li kuv no ces thaum kawg nej yuav tias, o, tos coob leej tsis yuav lawm los yeej yog nws phem li no. Ib yam li tam sim no kuv xav na, nws yeej phem li no, nws tus txiv Hmoob Mes Kas thiaj tsis yuav nws thiab nws thiaj li ua tau phem rau nws tus txiv Hmoob Mes Kas. Nws thiaj dag tau nws tus txiv Hmoob Mes Kas, vim yog nws lub siab tsis tej tsis tu nws lim hiam li no na. Txhua yam txhua tsav nws ua poob tag nrho rau nws niam nws txiv na. Nws kaus tuag nthi rau nws niam nws txiv noj xwb na. Tam sim no nws tsis muaj ib yam dab tsi, nws nyob tib tug qhuav qhuav, me nyuam los tsis tau ib tug li. Tsis tas li ntawd nws tseem muaj lub siab lim hiam thiab. Nws tseem tuaj xauj xis kom kuv lub neej puas thiab, vim rau qhov tias nws xav li no, nws nrauj kiag kuv lawm no ces ntshe yuav tsis muaj neeg yuav kuv lawm no na. Thaum wb nyob ua ke os nws saib kuv qis qis no yom, nws hais tias kuv tsis phim nws no na. Nej ho sim saib thiab kuv ho puas phim nws los tsis phim thiab na cov phooj ywg na. Tus neeg zoo nkaus li tus pog duab xeem Vaj ntawd xwb, kuv yuav hais nws lub npe poj nrauj lawm xwb os, nws lub npe poj thim. Tus pog zoo nkaus tus duab xeem Vaj ntawd xwb thiab kuv tus no na. Es seb nws ho puas phim kuv, kuv puas phim nws na. Nws hais tias kuv tsis phim nws no thaum lub sij hawm wb sib yuav na. Ib tsoom phooj ywg na, tsis yog hais tias kuv ntxub ntxaug nws es kuv yuav xav xav los rhuav nws lub qe rau hauv tej YouTube tej Facebook. Kuv mas dhuav nws tshaj plaws li na, tseem dhuav tshaj dhuav ib tawb quav lawm, dhuav tshaj dhuav ib tug dab lawm. Yog hais tias raug dab ces tseem mus ua neeb ua yaig quas tsis tau los mus ntseeg Vajtswv tseem quas tau tus dab na. Tab sis yog mus raug tau rau tus poj nrauj poj thim nkauj fa tus duab xeem Vaj no ces niaj hnub no nws tseem yuav tuaj tham lais kuv lub neej kom kuv thiab kuv tus niam tshiab no wb sib nrauj qees thiab na. Kuv tus tub hais tias nws hais li ntawd rau kuv tus tub no na. Nws txoj kev lim hiam kws nws yuav ua tom ntej no rau kuv na. Yog li ntawd kuv tsis nyiam. Kuv yeej tsis nyiam. Puag thaum wb sib nrauj kiag los lawm nws niaj hnub tuaj xauv xis kuv lub neej. Kuv twb hais phem hais zoo tag rau nws lawm nws tsis yuav. Yog li no kuv thiaj tau hais kiag rau lawv tus nais npab mus ceeb kiag rau tus nais npab thiab muab cov khoom kws nws yuav tuaj rau cov me nyuam kws nws tsis yuav no na. Kuv thiaj tau muab xa kiag rau lawv tus nais npab mus hais kom mus hais rau nws lub pob ntseg thiab hais rau nws cov neej tsa tod hais tias kom tseg tsis txhob tuaj loj loj lej lej tuaj xauv xis kuv lub neej lawm. Sib nrauj tag lawm ces nyias mus nyias, nyias muaj nyias kab taug, nyias muaj nyias kev taug nyias mus nyias. Nais npab hais tag rau los nws yeej tseem tuaj npaum qub, nws tuaj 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 coos kuaj nws hais kiag rau kuv tus tub hais tias nws yuav txhob txwm tuaj ua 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 li no kom wb lub neej puas kiag thiab tsis tas li ntawd los yog ob tug ntxhais yau no loj tuaj ces nws tseem yuav tuaj ua ntxiv thiab kom wb lub neej puas no na. Ces qhov no yog ib qho kws txawm yog leej twg los ntshe thiaj yuav hav tsis tau na. Kom kwv kom tij hais tag los nws tsis yuav tsis mloog, nws ua dev leg li no, niaj hnub tuaj li no. Ho kom nws neej nws tsav hais kiag kom nais npab hais kiag los nws ua dev leg tuaj li no. Nej sim ho nrog xav seb yog nws muaj paub mais tuaj dab tsi. Me nyuam tom qab no nws thov ib tug twb muab rau nws coj mus tau ib vas thiv nws rov qab muab xa tuaj. Nej mloog kuv cov lus no nej ho nrog xav seb yog nws tuaj ua dab tsi. Me nyuam tsis yog tsis muab, muab ob khaab lawm, muab ib khaab thaum nrauj. Tom qab no kuv muab tus tu loj mus tau kev, nws tuaj Thov kuv rov qab muab, kuv xav tias tej zaum ntshe nws nco me nyuam kuv muab ib tug rau. Nws coj mus tau tib vas thiv xwb nws xa kiag rov qab tuaj na. Nws tsis tu kuv tus me nyuam ntawd li na, nws coj mus na. Plaub hau twb tsis ntsim tib tug mas cuag tus me nyuam poj ntxoog ceb muag li ceb muag, nws muab xa tuaj ib ce ua pob khaws nawj, cuag pob kav cees, cuag pob kiav lig na. Kuv mam xeem mus coj mus xav tshuaj, kuv mam xeem coj mus de tshuaj ntsuab coj los rhaub ntxuav kuv tus me nyuam thiaj rov qab zoo los. Yog li no niaj hnub no nws tuaj, nws kuj tuaj hais ntau tsav ntau yam rau kuv tus tub thiab. Kuv tus tub los kawm ntawv los kuv noog nws qhia kuv na. Yog li no kuv thiaj tsis nyiam, kuv thiaj tsis txaus siab na. Tus pog no nws tawv heev lauj, tus pog no na. Kwv tij neej tsa hais nws tsis ntshai tsis yuav, nais npab, nws tus nais npab hais kiag nws, nws tsis ntshai tsis yuav thiab na. Nws tseem muaj peev xwm niaj hnub tuaj no yog nws tuaj tsis nej xav. Qhov ib, nws xav tuaj rhuav tshem kuv lub neej. Kuv muaj neej lawm, nws muab kuv nrauj, nws xav tias kuv yuav tsis tau poj niam yuav, tab sis tsis zoo li nws xav, kuv yuav tau poj niam. Nws khib kuv, nws txhob txwm tuaj ua kom kuv thiab kuv poj niam tsis sib haum xwb, raws li qhov kuv xav na. Tab sis nej ho xav thiab seb puas yog no. Qhov ob tuaj tej zaum nws cov me nyuam poob tag rau kuv lawm, niaj hnub no nws tsis muaj dab tsi, nws ua nas qhuav noog ncig xwb, nws tsis muaj dab tsi. Ces tej zaum muaj kuv tus niam tshiab no los khaws nws cov me nyuam yuav, khaws nws cov me nyuam tu, dua tsis mob plab, tsis tau siv dag siv zog, tsis tau nyuaj siab li, cia li tau ib pab me nyuam zoo zoo li no coj los yuav coj los tu ua yus tug. Ces khib nws, nws txhob txwm tuaj ua kom wb ob niam txiv puas siab puas ntsws, wb txhob sib hlub xwb na. Pog duab na, kuv hais rau koj li no na, koj tus maum dev thawj thiab ntawm ko na, koj txhob khwv koj lub siab phem phem na. Tsam ib ntsis muaj ib hnub twg tos koj nco ces koj tsim los hnub qaij thiab yoov ntsauv koj lawm os mog. Kuv tsis tseg koj lawm na. Hais li no rau hauv YouTube hauv no, rau hauv Facebook hauv no, yog koj tau hnov kuv qhov khiv video no lawm, koj tseg ces tseg txij hnub no mus na. Sib nrauj tas lawm nyias mus nyias zoo zoo lauj. Ua cas kuv tsis thab koj, koj sim xav thab kuv ua luaj li mas. Koj txhob xav hais tias kuv niam nco nco koj na, tus niag ntsej muag qias neeg, koj yuag nkaj lib li koj na. Kuv tsis nco koj lawm os. Kuv yeej tsis nco koj ib qho me me nyob hauv kuv lub hlwb no li os. Kuv nrauj koj, kuv dim koj ces npaum nkaus li cov noog muab kaw kaw hauv pob tawb es kuv dim plho, es kuv kaj siab lug kuv tuaj kuv tis kuv twg kuv ya kuv lawm na. Kuv muaj zoo poj niam los nyob tuav kuv lub neej, los hlub kuv cov me nyuam lawm na, kuv ua neej sov siab lawm na. Kuv tsis nco txog koj lawm na. Koj txhob xav xav hais tias kuv tus no yuav nco nco txog koj na, pog Nkauj Fa poj thim. Qhov no ntshe yog koj ruam dhau lawm, koj thiaj nim sij hawm khwv tuaj xos es ua tus me, kuv cem koj hais koj npaum twg mas nim ua tus hais lus mos lus muag rau kuv. No, tej ko kuv tsis khe lawm. Koj yeej, koj txawm yuav tuaj ua zoo nkauj npaum twg los kuv tsis quav ntsej koj lawm na. Kuv muaj zoo poj niam los puag pw sov kuv siab lawm na. Es laj dab luj nyuag li koj xwb kuv tsis khe lawm. Kuv qhia koj paub na, yog koj tsis tau paub na, poj nrauj, nws me cab, luj laj dab li koj na, peb cov no na, ntog ib teeg xwb tsuab tau phav phav leej na. Es koj txhob tuaj tua xos na. Luj laj dab li koj na, peb cov no na, qi muag xuas xwb na, qi muag xuas xwb, xuas ib zaug xwb tuav tsis tag na. Kuv qhia koj paub li ntawd na. Muaj tus zoo kav tsij mus yuav, txhob nyob nyob tos lawm. Txawm koj tos kuv tos koj cov me nyuam los tsis muaj hnub koj tau lawm na. ntaub ntawv npuab npas thwv ua tag tsis yog koj li, tsis yog koj leej koj tug lawm na. Koj tsis phas thab, koj tsis yuav na, cov me nyuam no na, ntaub ntawv na na. Es koj txhob khwv tias koj tsab tsab ntse es koj nim no tuaj loj loj liaj liaj, koj yuav tuaj ua li ko es kom kuv cov me nyuam paub koj es lwm hnub loj tuaj es koj yuav ntxias mus rau tom koj. No, tsis muaj hnub koj yuav tau, tsis muaj thas koj yuav tau na. Ua ntej koj yuav tau na, kuv qhia koj na, koj nrhiav nyiaj kom teeb qhov no nto puag saum ntuj na, teeb hauv av no nto saum ntuj na, seb koj puas tau na. Thiab ib qho ntxiv thiab, qhov koj yuav tau, koj cov me nyuam no na, uas koj yug mob mob koj lub pim, koj lub pim caws tag ko na, ces koj mus pw es seb koj puas ua npau suav pom ib zaug hais tias koj cov me nyuam tau rov qab los nrog koj nyob zoo li yav tag os wb tseem tsis tau sib nrauj ntawd no na. Tshuav ob thas no rau koj lawm xwb, yog koj ua tsis tau li no ces kav tsij noj tshuaj thiab kav tsij nrhiav hlua dai tuag mus, ntsej muag pog vwm. Tej kom txhob tsab ua zoo pom yus tej neeg mas niam cuab qhov thaj ua zoo. Tsis tas li ntawd na, koj txoj nyuag kev kws koj nim hais lus mos lus muag ntawm ko ua zoo ntawm koj na, tsis tham ua ua lawm na. Koj txoj kev zoo ko kuv tsis toob kas nrog koj lawm na, koj puas paub? Yuav ua zoo cas tsis ua puag thaum wb tseem sib hlub, wb tseem sib yuav? Thaum ntawd koj noj cai kwv cai tij, koj noj cai niam cai txiv, koj hais lus ntxo kwv ntxo tij ntxo niam ntxo txiv ne. Koj txoj nyuag kev zoo ntawm koj, koj txhob ua lawm, kuv tsis toob kas nrog koj ua koj txoj kev zoo ko lawm na, ntsej muag poj nrauj. Kuv tsis toob kas lawm os. Yog koj muaj sij hawm lawm, kav tsij mus ua, seb puas muaj tus yuav koj na. Yog tsis muaj tus yuav koj, koj ua zoo tuaj thov kuv na. Koj ua zoo tuaj thov kuv, tsis tas yuav pe, tsis tas yuav nyiaj li na. Koj ua zoo tuaj hais kuv hais tias, kuv nrauj koj mus tau ob peb xyoos no mas kuv nrhiav tsis tau qau tsoob li, khaus pim dhau lawm. Koj txiv, es thov koj fiv ob peb lub yeem thiab seb puas muaj tej tus niag poj dab yawg ntsuag qhov twg lossis yog hais tias tej tus niag ruam ruam tej lossis li cas es ho pab los yuav kuv es kuv ho tau qau tsoob es kuv txhob khaus pim os no na. Es kuv mam li fiv ob peb lub yeem rau koj, es kom koj tau qau tsoob thiab koj thiaj tsis khaus pim, koj thiaj tsis tuaj nrhiav kuv, koj thiaj tsis tuaj xauj xis kuv lub neej. Yog koj pom kuv qhov khiv video no lawm, koj kav tsij ua raws li qhov kuv hais no seb koj puas tau txiv yuav na. Es koj thiaj tsis tau niaj hnub niaj hnub tuaj looj koov kuv cov me nyuam thiab kuv, kuv thiaj li tau zoo nyob. Kuv thiaj ua neej nyob kaj siab lug. Kuv tsis nyiam ib lub neej nyuab nyuab li koj, nws ntsej muag me cab, ntsej muag poj nrauj. Ua cas twb sib plam sib dim lawm, kuv xav tias koj mus koj kuv mus kuv lawm ces ntshe yuav tag no, ua cas yeej tsis tag li mas. Cas ntawm kuv tag lawm ntawm koj yeej tsis tag li, yog koj tshuav dab tsi? Paub txaj muag lawm, koj muaj neej muaj tsav, muaj nyab muaj nus na. Yus tsis xav ntawm yus los yus yuav tsum xav ntawm yus tej nyab tej nus tej dab laug me, tej niam tej txiv me. Ua cas yus tej nyab tej nus tej niam tej txiv nyob muaj koob muaj npe es ua cas yus yeej tsis xav txog ntawm yus tej nyab tej nus li mas, tej neej tej tsav li mas? Es koj yuav ua kom koj cov nyuag neej tsa tom koj poob ntsej muag kom tag nrog rau koj lub nyuag ntsej muag poj thim, ntsej muag poj nrauj ko los? Hav xam thiab mas. Ho koj tej nyab tej nus tej neej tsav ntawd na, los tsim nyog koj rov qab tuaj ua npaum no tsim nyog twb yuav hais koj ib los thiab na. Es yog ua li cas lawv tsis hais koj li los yog lawv txhob xwm tso koj tuaj thiab na? Hmoob dab tsi, ua cas yuav tsis paub ntshai plaub ntshai ntug li? Ceev faj na. Luag tej tom tej luag paub ua poj nrauj poj thim thiab, tab sis luag tsis zoo li koj tus maum dev thawj thiab maum dev liam txwv ntawm koj lawm. tab tom koj tus maum dev liam txwv ko na, es thiaj li niaj hnub rov qab tuaj ua li no xwb na. Luag tej yeej paub ua poj nrauj poj thim thiab na, tab sis luag tsis zoo li koj na. Luag ua tag luag ntshai luag niam luag txiv luag neej luag tsav, poob koob poob npe na. Hmoob dab tsi yuav mus tsis paub txaj muag li. Ua, kuv hais rau koj na, hnub ib kuv tuaj thaij koj nram koj qhov chaw xaws khaub ncaws ntawm Xuam Phu Kham ntawd na. Koj hais rau kuv hais tias kuv ua cas, koj hais rau kuv tias koj nim tsis xav nrov li kuv thiab kuv poj niam es wb nim sib ua nam rau hauv YouTube, koj tsis xav nrov. Lo lus no koj cem kuv li ntawd na, koj nim tsis xav nrov no na, li kuv thiab kuv poj niam wb es wb nim ua nam tso hauv YouTube no. Kuv hais li no rau koj, tus xav xav nrov ces tseem tseem yog koj ntag na. Wb ua rau hauv los wb ua nrhiav noj nrhiav haus raws teb raws chaw, luag teb chaws, ua li laus hais luag teb chaws tsaj ces wb yuav nrog luag teb chaws tsaj, es thaum twg luag teb chaws tsum ces nrog luag teb chaws tsum. Wb tsis tau xav nrov li koj. Tus xav nrov heev tshaj plaws ces yog koj, koj thiaj niaj hnub tuaj thab kuv puag thaum wb sib nrauj los txog tav ntuj no na. Koj tuaj pes tsawg zaus lawm, suav tsis txheeb lawm lauj. Koj thiaj xav xav nrov, koj thiaj ua kom hnub no koj tau tawm YouTube na puas yog? Kuv thiaj txhob xim nqa koob thaij tuaj thaij kiag koj tias kuv ntshai koj no. Kuv tsis ntshai koj li ho, thaij koj tso YouTube koj tsis txaus siab, koj foob kuv tus YouTube, kuv tso cai lug koj foob na. Hnub ntawd koj hais tias koj yuav foob kuv tus YouTube, kuv tso cai koj foob na kuv tus YouTube, hu ua lub npe sau tias Suab Vwj no na. Kuv tus poj niam tus lub npe kiag na, kuv tus YouTube no na. Peb cov no siab tsis nqaim tsis ti li thaum ub kuv yuav koj na. Kuv tus poj niam no siab tsis nqaim tsis ti li koj. Niaj hnub no kuv tau noj qab hnav zoo, kuv tau ua khw txiav plaub hau du lwb lug, ntsis plaub hau qaij lwb leg, yuav tsawg lub tshuaj ntsis plaub hau, yuav tsawg sab khau, yuav tej tshuaj tha tes tha taw no, kuv tus poj niam tsis zoo li thaum ub koj es nim yuav loj loj leb leb, ua phem ua qias ua kub ua ntaiv tsis pub kuv yuav ntawd os. Tsis zoo li ntawd na. Tso cai koj foob kuv tus YouTube, koj tsis txaus siab na. Tsis tas li ntawd, tshuav ib lo lus thiab, koj hais tias kuv ua cas kuv tsis muaj tswv yim mus ua nam, mus ua lwm yam noj lawm los yog ua cas, thaij lwm yam lawm los yog ua cas, kuv ho yuav tuaj muab koj thaij tso hauv Facebook lossis YouTube, qhia koj paub meej meej hais tias tus neeg lim hiam thiab siab phem li koj ko na, kuv uv los txaus lawm na. Tau ob lub xyoo no kuv uv los txaus lawm na. Yav tag los koj ua phem rau kuv, kuv twb zam txim tau na. Tab sis txog rau hnub no kuv twb los muaj kuv lub neej li no, koj tseem niaj hnub tuaj rhuav kuv thiaj uv tsis tau na. Kuv thiaj txhob txwm tuaj muab koj thaij kiag tso hauv YouTube na. Tswv yim lwm yam kuv yuav los ua rau hauv YouTube, tej nam tej ub tej no muaj ntau, kuv tsis tau txhawj tsis tau quaj li os niag poj ruam. Koj xav hais tias ntshe kuv tsis muaj tswv yim, kuv nim xav xav tuaj muab koj tso tawm hauv YouTube no mas. Rhuav plhu dhau lawm, liam dhau lawm, niaj hnub tuaj xauj xis kuv lub neej, thaij tiag txhaum leej twg? Tsis ntshai li ntawd, tab meeg tuaj thaij no ho, ntshai koj no. Koj twb tsis paub ntshai leej twg thiab ne. Ua cas tej nais npab tej kwv tij neej tsa hais koj, koj tsis ntshai thiab mas? Koj ua dev leg tuaj thiab mas, ntsej muag dev liam txwv. Kuv tsis ua eb koj lawm na. Koj txhob xav tias koj yuav khwv lub nyuag me tswv yim liam liam me me aiv loj loj leb leb tuaj ua rau kuv na. Tej ko kuv tsis ua rau koj xwb os mog. Kuv ua rau koj mas ntshe koj khiav tiag koj thiaj dim, xyov koj puas muaj chaw nyob hauv lub ntiaj teb lawm. Ces koj yuav tsis paub ntshai hais tias tsam koj lub ntiaj teb no tsis muaj ib qho chaw rau koj nyob na los? Koj yuav ua ua kom txog hnub es lub ntiaj teb hauv no na tsis muaj ib qho chaw seem rau koj nyob li os, es koj mam tsum los? Kuv hais li no rau koj na, koj txoj kev lim hiam koj ua rau kuv no na, txawm yog ib phav ib puas tus txiv neej los tej zaum ntshe yuav uv tsis tau na. Yog kuv hais meej meej li no rau cov phooj ywg lossis sawv daws tau mloog thiab, lossis hais kiag rau koj tau mloog thiab na tus maum dev liam txwv na. Kev sib nrauj sib tso luag tej tuaj saib tau me nyuam, vim yog luag nrauj raws txoj kev cai kod maim nyob hauv xaus puas pog laus no. Tab sis koj thiab kuv wb sib nrauj sib tso, yuav li koj hais xwb tsis yuav li kod maim hais, koj paub los? Me nyuam koj tso plhuav tsis yuav ib tug hlo, me nyuam koj tsis phas thab ib qho hlo, koj muaj xiv dab tsi los txeeb kuv cov me nyuam niaj hnub no na? Koj muaj xiv dab tsi tuaj saib kuv cov me nyuam? Kuv cov me nyuam kuv nrhiav rau noj rau hnav txaus lawm, tsis toob kas tus nyuag pog qhuav ceg nka lib nka yuag zoo li koj tuaj ua rau noj lawm. Kuv muaj zoo poj niam los ua rau noj lawm na. Qhia rau koj paub meej meej li ntawd tsam koj txhawj txhawj koj thiaj tsis mus yuav txiv na. Qhia ncaj ncaj rau koj paub. Txij hnub no koj pom kuv qhov clip video no muaj tus zoo los kav tsij mus yuav na. Kuv mam ho fiv yeem pab ntxiv thiab, kom koj tau txiv yuav thiab xav. Yog koj nrhiav tsis tau txiv yuav na. Ces kuv hais npaum li no rau koj xwb os, koj txhob cia kuv thaij koj lwm zaus ntxiv lawm na. Thaij lwm zaus ces koj ceg dam ua ntej mas thaij xwb na. Hais li no rau koj xwb, tsis hais ntxiv lawm. Hais li no, qhov no mas nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, qhov no kuv tsis tau